Bono togo chaka kurwa soroboti rogo ichania kurwa sensemo ya Kitu Central yego toka se kaunti ya Kisii nsemo ya Bombe Tatu abwaso musacha yo mwambi yalera toka se nyumba ya yega kwete asikalike kotebekana bunaniga au moreta marwa sensemeyo egento kera ogokukwa no naboni gokubuli gokwa rugo cha samenye bensemeyo kane kibuna ngoka ibale birengo bya marwa sensemeyo omulikito Frida Kerubo noroboti ruwa senchera iyoboime Namayanda abagakwenekigwa ase ekinyoro gya Bombeta ibere imeanyanguru ase ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii ase omugaka Bernard Obaye aka Ouru atokekanaga siretie obugima bwaye ase nchira etamanyiri Onyagosira Bernard Obaye siambe ne yanko yane inche narenge gasirane kisumikirigitega na akura na minyoka na irana ntogwe tanda manganande amanganaye kana chikonya fuatiria urwakiro twatagitaiche omawande ngaya ayatali arayo ni gonde muuru ouru okure rengana na ngina mokeni goli tukuri igoro basangitenere ekenyegwa kolende bagatigana goika bono mambi ase anyororo botibuna osiriri obugima abwaye etwamenete no urugoro sambishi nandangiri tukuru mwana ngange tokwanda kunywa akandangerio anti inga kiole sikolo banga matai mugondondo akanda itoko cyo sibekere gaiga kagenda kuchora na bambe gerete ndagire itoko tumeka tokatumeka ankamutiga ororo ngabwata ngakora kingaira no gocha mwana saa 12 chamara goba yani saa 11 chamara goba naro akandangeri kinde sikongonya kotera lende ndagire embangete naro akandangeri ngo ikororo musubati naro balenge komo okuru kuchusu bini akamukani marua italiko siba ininje nagorero nkamutigera akanda bibeke ruteni nkamataita ntingo nyungari olinga nakora ngore bitebe ngao akangateni yakobo ko ngaonjo kangabatigoro bono gochubosi arotimanye tina kinga ibachete gochia enje nabo kabona mambi nasoka gochipare tinga inango igetinga nasokiro kurwara chibana chikogoro ngosoka ngota uno maide ouru ngomori ouru na kyale goku atarwarete orengana ne amate ya Nyagosira nigo amenyetere bwika nonya kabwate abangina babere kolende obeirega kunywa ekenywegwa nsachinde kya musalikira mwako yo mbweko menyete nabwata abangina bahera kiri bamenyete na barobu muno yo mutangane yaresire ya resisi banyu retara kini gorigi matarra ngo charo torra kini gorigi matarra kantika ngonyo ari kutambe amarwaro ngonyo ari nande ngo chara mobera obemone chara nyude amu affect mbako rokamanyi korende ogosira kwaye nigo gwaichanira abangi ase baganirie obutukibwa bwango gokorekana eliokoene kya ningi kya moita uyo sirete mo murominto onkumetinga kyo uwe konyarekana korale sengenjo korwa maega ntwarengenere tari arwarete tomoire nyagitari etware gosabe serikali etokonye ekoro obutukibwa bwango elinde tomanyekana omwana ominto nga kyakwete ingi kyarenge akore postmortem anye ne eliogo tomanye ngonye nengenjo tasingine gosukonyo burwera abwate nande tabwate burwere bwaye bono nigo abantu basemirigwe gotari endagera gwetania ekerengo gose gotatumika ebinywego abatanaleti ebyo birabaletere obokongu bono musimu bw'isere tare moja mambiende mambina lili tukoli omuiso kero kenda abantu nabo beariganitie senjira yukuragira buya naende omuntu kero kende nabo ranyore kumire ndagira uri korengana munutanya kuri ebe extra sumubere iye narenge kubasaba naende nabo nduranyore gweswanani kero kende guchikunywa marwa atanya kunywa onyora mubekira sakon iye narenge kubasaba abantu bamintu tuire ngora samarwa na kero kende chinchira chinde bintu mbirole swanani asengenjo yichisereji utanya gweswanani bikorentoro bokon chinga kechio oboigoni gobaganiriwe koba maiso anene mono chinga kechi chemeyega no mindo itate batwa tuiwana nanga tupunguse kinywaje kinga kichemeyega kuri Christmas na wacha tutambuko mwaka byano marembe bali bagutumia twateba tutige matukaye na twatwa no marembe na tokora n'umuntu uri goche kuiba ng'ombe goche kuiba ngoko ga ikinyoro apunguse kyara bo busitini bo se kero bo matoke na bintu bindi Frida Kerubo Ndizi.